Dës Partner vu Venio srl presentéieren Pol 58 Leit dem Kaart News. All gudde Pilot am Automobilsport huet op der Kartpist ugefaangen. War et elo zum Spaass oder mam Gedanken am grousse Feld vum Automobilsport erauszestiechen. An de Pol Leytem mat sengen 12 Joer schonn elo als klengen Nowuesstalent gesäit och am Kartfueren en Deel vum Automobilsport. Lo geet och net ëmmer alles riichtaus. No engem klengen Accident vum Pol, wou en säin Aarm gebrach huet, en Accident dat hien esou erkläert. Ma zu Monnerech op der Kartingspist hat ech en Accident, ech hat mech iwwerschloen an ech sinn awer hänke bliwwen an dunn ass de Kart op mech gefall. Jo, elo hunn ech ënnert der Schëller den Aarm gebrach. Wéi ee gesäit, huet de Pol seng Verletzung gutt iwwerstan. Jo, also et geet geet scho besser. Heiansdo hunn ech d'Schléng och raus. Also et geet scho besser. An jo, ech hoffen einfach, datt ech awer geschwë rëm, datt ech geschwë rëm am Kart dra sëtzen. Fir hien och eng kleng Iwwergangszäit um Simulator. Also um Simulator sinn ech mat enger Hand gefuer. Ech sinn elo net nëmme Kartingscoursse gefuer, och zum Beispill Formel 1 Spiller oder Assetto Corsa oder all esou Autospiller fir mech einfach e bësse fit ze halen a bëssen d'Idealinnen ze halen an jo. Voilà. Fir hien och eng kleng Iwwergangszäit um Simulator, wou en net eleng Kartcoursse gefuer ass, mee och richteg Autoscourssen. Ech si gefuer, ech sinn och, ech si elo net Leschte ginn, ech war och ëmmer an engem gudde Mëttelfeld oder esou, oder och eng Kéier vir, ech sinn och eng Kéier Éischten an Zweete ginn oder esou, mee et ware elo keng Bekannter derbäi. En hat säi Spaass bei deene Courssen. Also jo, also ech hu scho vill geléiert. Wou ech elo mäin Aarm nach net gebrach hat an der Corona-Kris, do sinn ech och gefuer an ech hunn einfach gemierkt, de Simulator huet mer scho bësse gehollef, zum Beispill am Iwwerhuelen oder sou, méi de, lo méi Courage fir z'iwwerhuelen an jo, dat huet mer scho vill bruet. An de Pol beschreift déi Courssen och esou. Also jo, ech hat schonn direkt den Adrenalin ass natierlech do an jo, et ass komesch fir dann Erwuessener géint elo, ech hu jo elo 12 Joer, fir géint mech an da war ech nach hënt do virun deenen an et war scho flott Gefill an dunn, jo dat mécht einfach dann Spaass an da wëll een nëmmen nach fueren fir weider fir weider no vir ze kommen an ze léieren. An lo waart en ongedëllege Pol op gréng Luucht vun sengem Dokter. Ech hoffen, datt dat, also soubal den Dokter den D'accord gëtt, datt ech ka rëm fueren a dann wierklech, da sinn ech och frou an da fueren ech och erëm, well ech wëll erëm dran. Also et ass net schéin fir elo deenen aner, well ech ginn och heiansdo op d'Pist kucken An dann ass et och scho schued deenen aner nozekucken an da wëll een einfach och matfueren an et geet net. Wou en net konnt fueren, huet en awer missen op der Kartpist sinn, mee an enger anerer Fonctioun. Also et ass scho witzeg fir do mat Fändelen ze maachen, et ass och natierlech flott, Mee heiansdo, lescht Kéier hat een sech gedréint, du koum ee mat Vollgas do gefuer, dann rutscht d'Häerz och scho mol heiansdo an d'Box. Mee jo, et ass awer flott an jo, mee fueren hunn ech awer léiwer. Zu dësem Moment wou de Reportage leeft, ass de Paul Leytem erëm a volle Kräfte vun sengem Aarm an ass erëm frou fir kënnen e puer Zentimeter vum Buedem ewech an sengem Kart ze sëtzen. Mat deem wat de Pol scho kann, wëllt säi klenge Bridderchen, den Tom, awer net hannendru stoen. E Gilles Linster, deen och net kann hannert dem Volant vun sengem Bolid sëtzen, notzt dës Zäit och, fir erëm e bësse Kart kënnen ze fueren. An hei e klengen Talk tëschent dem Gilles an dem Pol. Jo, jo, de Pol gesinn doheem, wou en sech e bësse virbereet, och mat senger Verletzung, wou en de Moment net einfach huet. Haut huet en e bëssen eng aner Roll, haut hunn ech en op menger Säit, mee haut dréine mer d'Spill e bëssen ëm. An jo, haut, et ass déi drëtt Kéier, wou ech op enger professionelle Kart sëtzen. An natierlech huelen ech mer do déi Bescht op meng Säit, fir esou séier wéi méiglech schnell ze ginn. De Pol huet mer haut scho vill gehollef, un de Linne gehollef. Karting fueren ass awer nach e ganz anere Stil wéi dat wat ech gewinnt sinn. An jo, nach e puer nei Astellunge gemaach. An de Pol wäert mer och an der Zukunft elo hëllefen, datt ech e richteg schnelle Kartfuerer ginn, well ech awer mam Gefill a mat de Gedanke spillen, deemnächst iergendwann eng Kéier eng Kartcourse ze fueren hei an der Géigend. Also ech hunn dem Gilles elo vill gehollef bei de Linnen, wou e kann bësse besser an der Linn fueren, zum Beispill vu baussen no bannen oder an enger Kéier wou bësse komplizéiert, déi méi laang gezunn ass, datt een einfach net direkt dran muss, zum Beispill datt, well soss wann s de ze vill steiers, datt en ënner d'Toure geet. An jo ech hunn em gehollef oder an Astellung oder hien huet mär e bësse gesot wéi hien mengt datt e Gi fueren, wat a wat besser ass. An da sot ech awer vläit zum Beispill, jo, den dat ass eng gutt Linn oder nee, do muss vläit e bësse méi bausse fueren oder esou. Jo, voilà. Fir mech ass et elo wichteg, dass ech da erëm och hei méi séier ginn. Mir hunn awer e bësse Referenzzäiten an natierlech sinn ech nach net dee Schnellsten. An et ass elo dem Pol seng Aufgab, mech esou schnell wéi méiglech ze kréien an dann, Een e puer Zentimeter méi grouss gëtt, da klëmmt hien an déi Kaart wou ech haut gefuer sinn. Da wäert ech erëm e puer Deeg hu wou ech net glécklech sinn, well en e gutt Stéck méi séier wäert si wéi ech. Mee och do kann ech dann erëm léieren an jo, firwat soll ech net bei deene Schnellste léieren? En ass op senger Kaart a senger Disziplin dee Schnellsten an der ganzer Géigend an et muss ee keng 15 Joer Erfarung hu fir engem Fuerer wéi mir elo am Karting bäizebréngen, wou déi richteg Linne sinn. Wéi gesot, et ass e ganz anere Stil, et ass e ganz anere Fuerstil, ganz aner Iwwerleeungen. An hien a sengem jonken Alter huet dat schonn alles verstanen an haut mir mega vill weiderginn. An jo, ech hu meng Zäit och fonnt. An jo, elo kucken ech nächste Weekend dann nach e bëssen ze fannen, kucken wéi laang e mer nach Tricker verréit, wou en da seet, ok, dat ass gutt, elo kritt en näischt méi gesot, elo halen ech déi lescht puer Zéngtel halen ech fir mech. An dann denken ech, dass mer nach e puer cool Weekender hei wäerte verbréngen. Also ech hëllefen dem Gilles ganz gären an ech soen alles Wat vu menger Siicht, wat ech em elo kann hëllefen, soen ech em natierlech, datt en einfach och schnell gëtt am Karting an net nëmmen an der Nascar, datt en och am Kart och schéi schnell gëtt an jo, voilà. Jo, ech kommen net an Amerika, wat am Ufank hunn ech geduet, ok, dat ass gutt, déi aner fueren och net. Elo deet et ëmsou méi wéi, well d'Saison ass ugaangen, déi aner maachen hir Training a stellen hir Autoen an, fueren hir Courssen. An ech sëtzen hei an, jo, wéi gesot, ech ka mech mat Simulator an hei an do, mee ech sinn éierlech, do hunn ech och elo déi, voilà, ech si wierklech un der Grenz vun d'Flemm kréie vum Simulator. Et feelt einfach, et ass awer nach, et feelt einfach, et ass net dat richtegt Fueren. An jo, bon, ech si elo frou, datt ech d'Méiglechkeet kréien, eben och iwwert de Mike an esou kënnen e bësse Karting ze fueren, fir einfach erëm no dran ze kréien. Et ass awer eng aner, eng aner Philosophie, an engem richtege Kart ze sëtzen, an engem richtege Course-Auto, ob dat elo Kart oder Auto ass. Mee am grousse Ganzen ass et wierklech schrecklech ze waarden, bis ech kann an Amerika goen an dann eben, jo, dat wat déi aner elo a Virsprong hu vun Auto astellen, dat kann ech dëst Joer vergiessen an ech muss mech leider schonn op déi nächst Saison konzentréieren. Ah, jo, komm mir soe jo, fir einfach jo ze soen. Et ass en Ersatz. Natierlech mécht et Spaass e bëssen do Zweekämpf ze hunn. Ech hunn awer de Virdeel, op deem System wou ech fuere, fueren ech wierklech géint d'Amerikaner, dat heescht meng richteg Géigner. Déi Courssen wou do gefuer gi sinn, ware live iwwerdro, et war gutt fir Sponsoren, mä als Fuerer et sëtzt een awer ëmmer iergendwou an der Kummer oder an der Stuff a bei engem Simulator an et richt no näischt, et schmaacht no näischt, d'Temperature sinn angenehm wann een d'Klima umécht an all déi Saachen. Et ass, et ass alt flott, jo, fir eppes ze maachen, mee voilà, ech hunn awer elo déi lescht puer Méint sot ech 4, 5 Stonnen den Dag drop an iergendswann ass et, ass dann och do d'Limitt erreecht vum Spaass. An och hei e Gespréich tëschent zwee klenge Kartpiloten, dem Pol an dem Olivier. Also Olivier, wéi ass däin Training haut gelaf oder besser gesot, wéi fënns de déi Pist hei? Ech fannen hei déi Pist mega cool, well am Reen kann een hei mega gutt fueren an am Dréchnen ass et eng mega schnell Pist. Déi Pist hei, du sees déi ass ganz schnell, An där gefält se am Reen. Hues wat fiers de da léiwer, am Reen oder am Dréchnen? Am Reen fueren ech am léifsten. Well dann rutschen d'Kéiere méi besser. Wéi hues du deng Zäit verbruet an der Corona-Zäit? An ech war doheem, ech sinn heiansdo an d'Schwämm gaangen an dat. An ech hunn doheem esou e Lafdéng, esou fir ze lafen drop an ech hunn do mol 10 Minutte geüübt an dat, jo.